tenga wa Mulungu mwanjira yanji kuti Yesu Kristu mmene anaperekedwa ku dziko lapansi inuyo mukamayenda ndine monga mmene tili lero amoyo ndiye kuti tsopano Yesu Kristu ali mu mtima mwangamu monga kwalembedwa kunena kuti timuyitane alowe ndipo adzayambitsamo ufumu wake ndipo kulembedwa koteroko level imene afika abambo athu akazombo lero ndi level imene sathanso kudzithandiza okha wachifumu wa atate ake akandiyike malo amene adalonjeza kukonzera iwo amene amukonda iye. Ndi matero kunena kuti Yesu akuyitana, idzani nonse akulema ndi akuthodwa, lolani kuyankhula kwa mapitidwe abambo athu kazombo ukhale uthenga wabwino kunena kuti tsiku lina mukhoza kukhala inu, tsiku lina ndikhala ine, adzatizinga wanthu sinza koma tipite ndi ubale wabwino ndi ambuye wathu Yesu Kristu. Zindikirani mmene amanyamuka akazombo mawu awo otsiriza ananena kuti linali pemphero, Ambuye mundikhululukire uchimo wanga onse. Awa ndi akhala mawu awo otsiriza. Chifukwa chani nda solo la statement iyi ndagwira nawo ntchito anali MP kudera kwanga kumene ndidachita ntchito ya utumiki koyamba, ndipo pakwawo pozungulira nditasuntha nkubwera pakasungu timachezerana tiyenderana ngati munthu ndi mzake. Kufika kuno anadzakhalanso mkhristu wanga. Ndikambezo kumene tidachokera kumadzayera CCP limene linatidera lawo akazombo akakhala kunena kuti mkati mwa ndondomeko zamaliro kumanda anthu amapeze kuti ena agwaziwanda akazombo amachita deliverance instantly. Sitingalowetse uyu mmanda tiyambe tathandizawo nde kuti nkuchita deliverance. Khululukireni. Kodi tonsefe chisomo ichi tidzachiona. Ndi matero kunena kuti kukadaliyede nthawi ikadalipo mukadayenda mukadachita ntchito zanu zonse zamoyo. Fireni Yehova kukonzanso miyoyo yathu kuti pamene tsiku lotere likafika pa moyo wathu tikakhale opanda banga ndi opanda chilema network kuvuta. Atate ndikuyiza mmanja mwanu. So live kuvuta. So tafika kuno kunyumba kwa Honorable Madalitso Kazombo. Tinawonso Dr. Zasakwera afika nafe kumalo ano. Yabinala former president a dziko la Malawi komanso a president obuma komanso a president a chipani cha Malawi Congress Party tinawo malo ano. Kuno ndi kunyumba kwawo mu mzinda wa Lilongwe 43. Taona ma MP osiyanasiyana, Honorable Serembo, Deputy former Minister of Lands, Honorable Juliana Gaduya kutoka ku Masintha constituency ali malo ano, Patricia Nangozo, former Minister of Finance achichola, komwe kwa Malembo ko Jazia tinawo pompano, Achivunde tinawo pompano ndithu. Network kuvuta tili ndi former MP Honorable Alfred Jia
Ye wajamba uchinga. Afu mura maiga watalingira raopa maiga afu. Obwera anthu ambiri ndithu muno muzinda wa Lilongwe leli ya 43 kunyumba kwawo kwa former MP komanso speaker former deputy speaker Madalitso Kazombo kuno ndi kunyumba kwawo muzinda wa Lilongwe 43. Titachoka ku Mthunzi tinabwera kuno kumene tisithupirawo kufikiranso mawa limene tibwere pano pazakhale mwambo na nkhope kuchoka pamenepo dzapinyamula thupili ulendo nalo kulingatsisepi ena kuposo tilingatsisepi libati city center mukafika chapa Four Seasons wa State House tikhote first 10 ngatupita ku Four Seasons kuli chalichiso siku masowa tikachoka kumeneko tikapita ku office yathu ya chipani cha Malawi Congress Party kumenenso kukakhale mwambo oona nkhope kumene achipani ndi anthu ena akakhale ndi mwambo otsazikana nawo ndithu apa awo akuoneka kuti Dr. Lazarus Chakwera akufuna akaone nawo nkhope nyumbamo pamenepa akufuna bwana akalowe nyumba akupita tiona tione pepani ya president akale dziko lino Dr. Lazarus Maikathe Chakwera, pepani a leader of opposition, pepani akuluakulu onse matiriro mu nthawi ino ifenso ngati kuchipani tinizolengezapo pang'ono mawa pamene m'bale wathu akanyamuka kuno kusiwa kupita pa ulendo wopita ku Kasungu adzadzera ku church yalingadzi CCP komanso akadzachoka kumeneko tidzakhala ndi mwambo ukatsazikana naye ngati amene ali msilikali wamkulu ku chipani cha Malawi Congress Party. Mwambo umenewu udzachitika ku MCP headquarters nthawi yakumasana. Timalilero ndithu tikudziwitseni komanso tikadziwitsa anzathu kumene tikukhala kuti kupatula ku church tidzakhalanso ndi mwambo waukulu kumenenso tidzachita chisomo kuti a president tidzakhala nawo kumeneko pakumperekeza m'bale wathu pa ulendo wopita kumalo okhalitsa ku Kasungu. Mu nthawi ino mali mtero kulechika kukomerani bwana president mutha ndithu kunyamuka malo ano kuti mukapumulekonso poganizira kuti programu iyi ikupitiriranso mawa pamene mukumperekeza mnyamata wanu Right Honorable Madalitso Kazombo amene ogona mnyumba umu. Pepani mafumu, pepani umba onse wa maliro, pepani kwambiri. Programu yathu pamene a president athu achipani cha Malawi Congress Party akunyamuka kubwerera ku nyumba yawo anali nafe malo ano kuzayikira umboni za imfa ya Honorable Madalitso Kazombo. Athu achipani cha Malawi Congress Party anyamuka kubwerera ku nyumba kwawo polingalira kuti mwambo waukulu ndithu mawa apa tikuona amene anali limodzi ndi malemu Madalitso Kazombo chikapondwa Chichola ali pampanonso Naserembo ali pampanonso former minister of lands Gumba tinawo pampanonso tili ndi anthu
zochitika malo ano mukhoza kuona kumpanda kuno anthu akuzochitira umboni ntchito zabwino zimaoneka ukamwalira khale sobe ndi moyo apatu zikutitsimikizira kuti Kazombo angakhala bwino ndi anthu mene mukuonera nkhope zachisoni kwambiri poti pasasi tingakhale olira ndithu koma nkhope zili pano zogwa ndi chisoni ndithu poti inenso ndifunako mpereke moni kwa anthu ena wanji tikusiyeni kaye pamenepa kuti mawa ndikupasirenso ndi programu nthawi imene anthu akhale ndi mwambo woona nkhope komanso kupita kutchalichi ndizakupasani programu pakupafika ku MCP office Sundenso ndizakhalanso ndi live kupatsirani pakupafika kumanda kuti muzakhale mukuonera ndimene mukuonera kumpanda kuti nkhope zachisoni ndithu nkhope zakugwa ndikunyamuka mdziko ndikosiyanasiyana koma ulendo ndi umodzi komabe ulendo wake ukhala otere umakhala opesa chisoni umakhala owawa bola akadwala timadziwa tidatembenuza komati Kazombo dzulo adwala kwa kanthawi kochepa vuto la asima anayendetsa okha galimoto kupita kwa anzawo pambuyo pake ndimene akupezeka kuti atisiya sayiwale thupi lawo likagona kwa sungu kumudzi kwawo komwe mtundu wawo umagona ndimaona ngati ine ndikusiyeni pamenepa ndithu pamene mawa ndibwereso pano mammawa kupatsani programu yathu nthawi yoona nkhope mpaka kupafika kutchalichi ndithu ambuye akudalitseni ndaonanso nnaboka tilishana ngozo alipo mpano MP atiya koma MP alipo mpano ndithu ambuye akudalitseni makoma nonse zikomo kwambiri.